Mana si Duran? Assalamualaikum. Duran. Assalamualaikum. Tuh. Motor berat amat sih ini, kayak kulkas dua pintu. Salah. Lah, Haji. Tolongin gua nih. Lah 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 lah. lah. Motor siapa ini, Haji? Kata nih gua baru beli gua. Ah, Baru beli. baru beli. Mana berat banget tuh Dia motor. punya duit banyak, Haji. Turunin dah tuh. Dia tuh, Haji. Dulu, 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 Haji. Bismillah. Allah, ini motor berat banget. Eh, Orang biasa naik sepeda, naik motor ini ya. Batang banget, Pak Haji. Bener loh. Iya. Nah, Ini ngomong-ngomong, Pak Haji, duit banyak. ini ceritanya gue habis ceramah. Iya. Panitia duitnya hilang buat ngamplopin gue, jadi gue dikasih motor. Wah, semua, Pak Haji. Kagak, gue beli tadi ini second. Oh, beli. Iya, sama temen gue. Iya dah. Katanya dia buat bikin apa tuh, bikin rumah apa nambahin bikin rumah. Iya, Pak Haji. Ya udah tuh, ini kan motor pada kotor nih. Iya. Lu cuci. Ya, Iya, Pak Haji. alhamdulillah Ren. Namanya Waji udah kebeli motor. Iya, berkah, berkah, berkah. Iya, jadi namanya kalau Waji mau ngajar, mau ceramah itu enak, udah nggak gue sepeda lagi. Iya. Soalnya kalau udah gue sepeda nih dengkul kayaknya udah pada linu, nggak kuat. Udah ketuaan, Pak Haji. Iya, udah ketuaan kali. Ini ngomong-ngomong gue bingung, temen gue Jakarta baru belum lama beli motor. Iya. Tapi bannya udah pada hitam. Wah, gimana itu? Wah, yang bener, Pak Haji. Coba lu lihat apa Wah, Haji itu? kena tepu kali. Kena tipu. Kata luar ini mah ban. Kata temen gue mau belum lama dia beli. Iya. Tapi gue bingung, bannya udah pada hitam tuh. Lu ban lu hitam nggak? Lah ini arung jeram juga hitam juga. Ini Hitam. ya emang ban mah hitam. Kalau coklat digeluputin semut. Pak Haji. Cak, Pak Haji. Ya sekarang kan Waji ini udah punya motor. Iya. Kalau lu mau ke pasar kemana kan enak. Lu Iya, bisa, Waji. namanya lu bisa jalan kaki. Lah, buat apa ada motor masih jalan kaki aja? Motor gua. Ya, Haji. Lu udah sholat asar belum? Udah ini baru kelar sholat asar. Lu pakai lorong mau sarung pakai aja biar kelihatannya cakep apa dilihat. Lah ini saya pakai, Pak Haji. Sarung. Ini dipakainya maksudnya di kayak gua nih begini, bukannya ditaruh di leher. Wah, iya, Pak Haji. Ini lihat ntar aja. Ya. Nih gua mau pesan sama lu sini. Iya, Pak Haji. Lu di sini udah lama ngikut Waji Iya, Pak Haji. dari kecil. Iya. Walaupun lu anak orang, udah Waji anggap lu bukan anak gua. Lah, sama aja Pak Haji itu mah. Gimana sih ngomong? Maksudnya walaupun lu anak orang, ya, lu gua udah anggap seperti anak gua sendiri. Iya, Pak Haji. Saya Ya. juga nggak gimana ya kalau nggak ketemu Haji saya jadi apa ini Pak Haji saya? Ya makanya nih sekarang lu udah rajin sholat, ngaji, udah Ya, jangan alhamdulillah, Pak Haji. jangan yang enggak-enggak. Iya, Pak Haji. Ini sekarang gue pesen sama lu, apalagi lu rajin sholat, ngaji, Iya. terus kalau ada orang kesusahan, lu tolongin. Insya Allah siap Pak Haji. Ingat tuh, itu pahalanya paling besar. Iya. Apalagi sama saudara kita, Iya, Pak sama Haji. teman kita. Kalau dia lagi butuh bantuan kita, lagi kesusahan, kita tolongin. Iya, Pak Haji. Saya Tuh. ingat nasihat Pak Haji. Ingat pesan Waji tuh ya. Iya, Pak Haji. Nah sekarang nih, lu cuci nih motor Waji. Tuh udah pada kotor tuh. Tadi Waji lewat lapangan, tanah merah mulu, blok banget. Iya, Pak Haji. Ya, Waji mau masuk dulu dah. Ya lu cuci ya. Iya, Pak Haji. Ya udah. Motor bener-bener udah ah. Ah, gua ambil air dulu dah. Dari pagi ondar-andir mulu ini. Mau nyari duit kemana ini ya? Susah banget nyari duit 1.000 aja juga. Malah softtek bini udah habis sono. Udah gerutu mulu. Kalau belum pulang, belum ada duit, nggak usah pulang. Nasib, nasib. Ini ada motor baru ini. Malah bagus betul lagi nih motor. Niat jahat kali gue ya. Oh no. Wah, petang lagi. Apa ya? Ini lo kok gini ya? Juga kali kayaknya. Siapaan ya? Oh iya, gue gunting ya ini ya. Nah. Ya jahat ya gue dah. Lah lu, Cok. Weh, lu ngapain, Cok? Weh, Gue mau mindahin. lu mau maling ya? Enggak, gue Iya, mau mau maling. Weh, motor Waji nih, motor Waji. Lah ini motor siapa? Motor Waji. Ah, lu. Weh, lu maling ya? Kagak. Kebangetan lu, Cok, lu. Gue cuma mau mindahin doang dari rumah Waji ke rumah gua. Maling itu namanya. Lu itu maling. Lu, ya, Cok. Nekat banget sih lu. Gini Ren, gua kepepet ini. Pepetnya apa? Gua lagi susah banget. Gua dari pagi gua ondar-andir nyari duit 1.000 aja kagak ada. Lu kalau butuh duit jangan sampai nyolong motor. Ya terus gimana lagi? Gua nyari duit susah banget. Buat beli softtek bini gua aja susah banget ono. Udah pada buras. Ya sekarang gua pesen sama lu, apalagi lu rajin sholat, ngaji, Iya. terus kalau ada orang kesusahan, lu tolongin. Insya Allah siap Haji. Ingat tuh, itu pahalanya paling besar. Apalagi sama saudara kita, Iya, sama Haji. teman kita. Kalau dia lagi butuh bantuan kita, lagi kesusahan, kita tolongin. Iya, Haji. Saya ingat nasihat Haji. Ingat pesan wajib tuh ya. Iya, Haji. Ya udah deh, Cok. Nih, lu bawa dah kuncinya dah, Cok. Ini bener Ren. Ya udah. Serius lu? Emang ini kalau lu bawa ini motor lu mau buat apaan? Iya niatnya sih gua emang pengen jual buat beli softtek bini gua. Habis. Ya kalau ada sisanya lu sedekahin ke anak-anak yatim ya. Iya. Orang Ren. miskin. Iya. Ini makasih banyak ya. Iya, Cok. Ya, iya, Cok. Iya Ren ya. Ya Allah. Ini beneran ini ya. Iya, Cok. Ya Allah. Hati-hati di jalannya, Cok ya. Iya Ren. Makasih ya. Iya, Cok. Ya Allah, ini malah berat banget motor lagi. Gua bantuin dorong, Cok. Aduh. Alhamdulillah ya Allah, hamba udah bisa menjalani apa yang dipesan sama Waji. Semoga Waji juga kebagian pahalanya. Pasti gue dialem banget udah sama Waji. Ah, gue udah bisa nolong orang sesuai amanah dia. Iya Waji. Udah lu cuci motornya? Motor gua lu udah cuci belum? Nah, motornya mana itu? Lah, Hah? Motor gua kemana? di bawah si Coco Waji. Di bawah si Cocok. Iya tadi saya ngeliatin dia kotak-kotek susah dia nganuin motor. Lah dia lagi ngapain? Katanya sih dia mau nyolong motor. Pusat nyolong motor gua. Lah, terus motornya mana? Di bawah saya kasih, orang katanya dia nggak punya duit. Saya nggak tega kan sesuai perintah Waji. Kalau saudara kita, teman kita kesusahan, ya kita tolong. Jadi lu kasih motornya? Lah iya, Waduh, kebangetan pinter lu mah. salah lagi sih Waji saya. Waduh, kemana aja tadi motornya? Oh, maksudnya dia biluk. Waduh, motor gua. Ah. Ini pergi bantu Waji. Waduh, kamu dah. Motor gua baru beli, lu mah tega banget Ren. Ren, lu bener-bener dah lu mah pinternya. Saya masalah mulu Waji, udah kemarin saya salah, sekarang salah lagi. Motor atu-atunya.